Layinkihu wolu kayinni zikira batisa. Zikiranna istigfaare batisa noonke. Zikiranna istigfaare batisa ninkera lamentera horo noose yaate. Umikkihu wona yuumma gede nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sadaqa batis sadaqqe yini saatera istigfaara batisse Istigfaara batisse Mootichi'neha yiqirta xa'midhe, maaro xa'midhe, maaro xa'midhe, wonjali'ne bati'rino wonjal qannasa'nena yinoe. Hatteeti mitte Maganuwiichinni maaro xa'mira noonke. Layinkihu afi'ra noonkehu daafurrayi hee'noommo Ramadaanu giddo loonseemmo baalunku afino amuwu afaana soodo jammarre loonsayi soodo kae mine fiira no lalu nooro lalo allaa'la no qaaqquullu no hakkii ka'nayi wote sagalete aftira qixxeessinayi no kuni daafuru baalu hawamaanke gede ma assa noonke istigfaara assinayi wote zikira assinayi wote zakkarrayi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lay salawaata dirrinsayi mootichanke qaangeemmo wote kuni daafuri hawamaanke yaate koyi daafira zikiranna istigfaara batisa noonke. Yeemma. Hakkuyinni aanche kayinni soomu giddo qoropha nooseti mitte muslima mayiti Ramadaanu daafurtayi no Ramadaana calla ikkikki loossaari daafuru ledo noona hakkoye daafuroseno hooggaakki gede ga'a Allahu subhaanahu wa ta'aala albaanni marte ajirese hooggaakki gede qoropha nooserichi no. Qoropha noose yinannihu soontewoteraati. Mitu mitu meenti wona yinummo haja noo duuchu hajubba no. Mitte meyaati ilturo hakkuri noona Ramadaanu giddo qoropha nooserichi maati yaannoha shiima yanna gedensaanni uminke dangeenna insha Allah la'neemmota ikkitanno. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shahru Ramadaani ayirrado aganaati. Agannate giddo maraxammohu isooti. Ontu arkaaninni shoolki rukunaati. Iso soommohumma dimannu mannaati. Iso soommohumma dimannu mannaati. Chilla yineemmohu ayidde amaaraati. Tayxe Ramadaaninni ay maaramaraati. Daanni noonke ayidde Maganu wosinchi, hatto dayemmesiro mannu mittu manchi busha afihero yaannohe lahachi, hakkii roore yaanno Maganu wosinchi. Bismillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wona uurrinsummowa hanafeemmana Ramadaanu wote Ramadaanaho qoropha nooseti meya muslima mitte meya muslima Ramadaanu qoropha nooserichi maati yaannohunni umihunni Allahu subhaanahu wa ta'aala soontoonke soontara hooliyose yannubba no. Hattee yannubbara giddo mitu mitu manni ninkehu ayi soomeemmalla mannu soomanna ani mayira iteemma sooma nooe yee soomaahu mannu no ninkewa. Gaxarete wido mittore afinokki manni duuchu manni hatti yanna heedheenna soome sayisaahu no. Hatti yannubbano meyaatera aganu mundee yinayiti woro ababu daanno saatera sooma dinose. Hoole hoolantino yannubba ikkitino daafira sooma dinose. Allahu subhaanahu wa ta'aala afeeti hoolehu. Isi afe hoolewota anera qarru dinoe, ani digodda'amoomma, didaafursaa erdino yine soommayita dikkitino. Hatte yannubba agara agura noose sooma. Yaw salaatano agurtayino saate ikkitino. Sooma dinose, gatewose qadaa wole woteeti qola noosehu. Layinkiti illoyi saate ilate yannara uurrisa noose. Ilate yannara shoyillina ontu barri geeshsha salaata sagadda dandiitinokki geeshsha hatte saatera Ramadaanuno dayeenna wolu manni soomanna ane agura dinoe yite sooma dinose. Soonteennano ajire nookkiricho ikkino daafira agurturo danchumma noo ikkino daafira hakkoye hatte yannara sooma dinose. Xaano wole qansitayi noo amara soontoonke yine hoollayti yanna no. Hattino hakimete mine marreenna qaaqqisenna ise iima qaaqqiseno godda'amawo iseno godda'antawo yine hoollayti yanna no. Hattee yannubbara Allahu subhaanahu wa ta'aala uyinoseti iddile no. Soontaakki gede hatteera ulamaa'ootu uyitaahuno sooma aguro maa assitona yaanno hala'ladu Fatwi noo daafira hattee afa noonkena gin hatte saatera soonte ka'e iseno godda'ante qaaqqoseno godda'a assaa ikkiro እና አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ uyinose kaayyo horonsira agurte umoseno ikko qaaqqose qarru aana tuga dinose. Hatte yannara layinkiti tini aganu mundee dagge heedhena sooma dinose hatteeti. Wole kayinni mitte muslima mayiti Ramadaanu giddo qoropha nooseti maati arrawose agadhate. Mineno ikko gobba arrawonke agadha noonke. Duucha wote duuchurichinni kibbammayi qaaqquullu korkaatinni lalu gaxara ikkiro lalu korkaatinni hatto xaandayina arrawonke qoxxopha noonke mineno ikko gobba yaate. Hakkuno nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wonaa hadiisira yini saatera istigfaara sadaqqe istigfaara batisse giirate giddo jawa base amaddinoere afoommo'ne yini saatera mitte mancho hakko giddo insa meentu giddo nooti xa'miteunkanni korkaatu maati yaa rasuulallah sallallahu alayhi wasallam korkaatu maati ninke tennera iillishinkehu giirate giddo batinye base amandammora korkaata ikkinkerichi maati yite xa'mitu saatera nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mayini tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira yinoy hakkuno xonama batissinanni rumama batissinanni Allahu subhanahu wa ta'ala rahmatiwiinni xeertisa batissinanni yinoy hakkuno Ramadaanu giddo gobbayidihu ledono ikko xonama xonama heedhaana xaaddawo kayinni xonama agura noonke. Kunirichooti ninkera jahannamete batirara korkaata ikkeworicho ikkeo daafira qoxxopha noonke. Layinkihu kayinni gobbayidi calla ikkikki mini giddo qaaqquullu heeraa koye qaaqquulle ledo xonama heedhawo tee xonama qannasa noonke rumama agura noonke. Aslan mitte ama ti du'a iseno xonoseno mustajaaba lamenti ikkitawo hakkuyi iima sooma lexxite heedhe Ramadaana soonte heedhe hattee leddaa wote amate xono amate rumo jawatena hattee qoxxopha noonke. Wole kayinni loonse hee'ne mine beetesebenke ledo galtenke ledo hifatamme coyi'neemmori hooga noose. Hakkuno wona yiniri giddo nabiyyu sallallahu alayhi wasallam rumo batissanno xona batissanno yine ka'ne lendihu layinkihu maati ashiira danchumma loonsoyiseta habbanno kaaddannooti no galtese loossiyoseta danchumma habbanno yino. Hatteera loonsoommo loosi Ramadaanu ledo loosu batire batireennanke hifatamme tirfe qaale coyi'ne galtenkeno raa assa dino hanqisa dinonke. Hatte saatera shayixaanu usuramirono nafsiyya umise qeechi noose fatanahona hattee qoxxopha noonke. Xonama rumama arrawonke seedisa beesebenke iimano ikko gobbaho iima yineemmote Ramadaanu ba''anke. Ramadaana soommeemmoti sagale callate duuchare soommayirichi no. Hakkuriuu giddo arrawinkeno danchumma coyi'ra noosi, bunche coyi'ratenni qoxxowama noosi. Silezi rumama arrawonke agadha noonke. Wole niyya ba'a dinose. Wonanni umo yuumma wote niyya biifisira noonke Ramadaanu eara albaanni yoomma. Hatti niyya ba'aa wote daafurinkeno calla ba'aa. Soominkeno ba''a. Korkaatuno soomme hee'noommohu mittu mootichinkeraati. Dayino rahmata xaqqa'me sa''ateeti. Allahu Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam dayino Ramadaana danchu iimaaninni soome saino manchira Allahu subhaanahu wa ta'aala sainosi wonjalasi maarasi yino. Jajjabba wonjalla hoogusiro hakkoye wonjalanke Ninke demo labballuwiinni roore hunneemmoreeti, arrawinke hunneemmo, duucha manna baddalleemmo, hakkoyenke maarisiisi're sa'neemmo doogo horoonsi'ra noonke. Hakko ikkino daafira niyyanke ba'a dinonke. Wole sabiri assate, sabbarate. Mannuwiichi daannoreno ikko loosu batinyino sabbarre ka'ne ayi techo daafurrummorono ga'a Allahu subhaanahu wa ta'aala albaanni dancha ajire nooe, dancha ajire afi'reemma. Konne sooma duucha xeisaaeti nooe, xeisaatennino konne loosoomma loosinni wonshireemma gede chaala nooe, dandaa nooe. Allahu subhaanahu wa ta'aala afi'reemma ajire roortaae baalunkurinni yite sabire assa noose. Wole kayinni olluu harinsho qannasate bashsho ha'nayi olluu harinsho katamano ikkeenna lowo geeshsha hara hoongirono gaxarete widoonni soodo buna ange ka'niro fulle olluunniwa ha'nayi hakkiicho hasaambayi hee'nenna misu saate iillita hattee qishi'nara hingayi katamano ikkiro mannu hattoonni xaadaho olluu harinsho qannansummoro dancha ikkitaa korkaatuno olluu harinsho ha'nayi kiiro coyi'nayiri hasaambayiri batirawo hasaambi kiiro mannu su'ma kayisa heedhawo Hakkuyi daafira olluu harinsho Ramadaanu giddo qannansummoro ninkera danchummate. Mine hee'nummoro Magano faarsineemmo, Qur'aana macciishshineemmo, Qur'aana qara'noommo ikkiro Qur'aana qara'neemmo. Kayinni ollaa marriro hadiisa kullara marrayiha dikkino, Qur'aana qara'nara marrayiha dikkino. Hasaambayi hasaambayi hee'ne mannu su'ma kayinsayi woyi hakkuyi hasaambayi hee'noyi ledi manchi ledo umusinni miqqirrinayiri hee'rara dandaanno. Hatteeno ikkite heedheenna woleno yannanke wonanke yanna ajje noonkentanni roore ajjeenna Mootichinkewi ibaadu sa'aatewiichinni xeissanke badhe qoltaanke daafira olluu harinsho qannasa noonke. Wole waanna daafurrayi honseemmo, soodo daafurrayi honsayi barra mulu honse ka'ne afxiru saate daggaa wote mitte meyaati maatesera afxira baalare hasiisaare qixxeessite ka'e ise loosoho woleho higgeenna afxiru saate sa'aaseti duucha no. Afxiru saate sa'a dinose. Magriiba azaani saatera afxirisera raha noose. Korkaatuno barra soomme yinota Allahu subhaanahu wa ta'aala uyinoti yanna no. Hattee yannase horonsidhe tenne sa'e hashshiya soomira sa'a dinosena afxiru saate agadha noose. Afxiru saate yinanni wote afxira calla ikkikki salaatu magriibuno hattee magriibu saateno sa'ne tenne gedenaanni suhuurete loosira sa'nanni wote salaatano sagandikki afxirano ramadaanano yannatenni afaxxara hasiisa saatenni sa'ne umonkeno goddaanseemmo soominkeno garuyi afaxxaramanke ikkino daafira afxiru saatenke agadha noonke yeemma. Wole ikka noose yeemmati fiiximma qaxxala Ramadaanu giddo fiiximma qaxxala noonketa ikkite heedheenna mite mite sa'aatera fiiximma murrayiti heedhanno macha injii sa'aatera annunna ama noosi nooseti Ramadaanu sa'aateetina yite annasenna amase marte towaattaakkiti heedhanno. Ilanono ikko maano ikko marte beessebese towaata hasiissanna agana wo'ma beessebetenni xaaddikki keeshshinayitino tenneno agadha noonke. Allahu subhaanahu wa ta'ala dayino Ramadaana danchu garinni soomme isi ga'a isi albaa marreemmo barra dancha ajire xaqqa aannonsa mannooti ledo Allahu subhaanahu wa ta'ala assankera mooticha'ya huucci'reemma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.